Bata pa la, gintutdo an pamatahas. Dinhi, diri. An dinhi, kinahanglan bata pa la, makarit na, maaram na magkapasar hin exam. What is that? Ano, kinder. Pag grade 1, grade 1 talaga. Kung di ka makapasar, balik ka grade 1. Hindi pa gud nga K to 12. An sistema liwat, pag an bata gusto na mag-shift, kay na, gusto niya mag-iba niya kurso, nadiri na hiya niya ginkuha nga strand ha elementary. Diri hiya makakadali-dali. Diri, diri. Kinahanglan mabalik, ano ba ito nga polisiya? Mabalik hiya pagka grade 1. Grade 6, grade 12 na, mabalik pa hiya pagka grade 1. Waray gud salit, gin-ayad ito nira. Gin-ayad han